Kwa Kefa Mogaka kwa MCA Kistown. Asa Marieta ngoro kwa mheshimiwa nikani nyampi nyali bari chacho mheshimiwa Ensalimache igonta gete ko gwoni omwarimu ngo kisi polytechnical ebinta chakire ko sario polytechnical ne yo mugusi otakire ko butana baru yaga sene ko likororo abakori emeremo otakire ko babuta are tabaruya esukuru yete gete ko sieko kende gyose akororogora oikamanya nga ne ekere anda ase community yo mugusi kimasini kiare tuoro kiango kora mangana practical kiarenge kora kiarenge sukuru abana bete bangora practical rusi liororo oirire chikosi kinda hao kiajiro kora abana oirire osengwese ntuko manya saire tororo project re ya rete ture serikali ko gusiba ya 50 million ya kwamire abakori emeremo otakire ko babuta kisi protect ki yaito omo principal jeto romo gani okorire sukuru yaite ganda gete sie 11 ya siegetu ega siaga saine ko kororo no kuri kibeza kyo kamagandira tayo no kuru akite no cyo taraga chororo omwarimu okisi polytechnical oire sku polytechnical yo cyane to kore biasara mune biasara biyaye ega siaga saine ko kororo no kuri kibeza kyo kamagandira tayo no kuru akite no cyo taraga chororo otakire ko butaba kori emeremu abagusiye baraire abachumbe baraire abachumbe they are sleeping bago tabarusyo monto yo gagende transfer ekere skuru yaito ekere Tarigo cha sukuru amatukons. Omo wasiri minister so agati ekonye sukuru yetu ya kisi bulitaka nike kanango sie kwegochi abana abafanyikazi barora abana baita barikira abagusi otakire ko butana baru yaga sene ko likororo iko kutata ko mo one man boro mambia iko na mo wiki yemo ndarangiria mandamano kisiegima to tire mbakaria adotebinga ukia ko butera bakori beremo ukia ko seria bana kuru sukuru maandamano ko be katore litukuri karone Monday tukabwata maandamano manene sana ikeke toire bakano ne president ya William Ruto ko yaso eno mangana ikeke toire 24 hours ikeke to amo principal ya rusi ko rokizi bruteka nikiagenda ngao ikeke ro ni Monday tukabwata maandamano manene sana kende gyose akororogora oikamanya nga ne ekere anda ase community yo mugusi